croeso i'r oedfa heno. Dan ofal Emyr, byddwn ni'n profi Duw yn agos ato ni. Yn clywed I lais wrth I ni gyd addoli heno. Cofiwch aros am baned ar ôl yr oedfa. Ac yna, mae'r coeddiadau wedi bod ar y sgrin. Felly cwrdd gweddi nos Fawrth, panel y sgwrs, ffordd I mercher yn Hinia. Cyfle drafod Emyr ar-lein Arwen nos Iau. Clybiau plant I Sadwn ac yna yn ychwanegol y brecwast merched bore Dydd Sadwn. Cofiwch am hynny. Jyst yn sôn bod yma hefyd bod ni'n casglu ar gyfer banc bwyd yn helpu eglwys Emmanuel yn Gybalfa gyda hynny. Mae restr wedi cael ei ddanfon o fwydydd gwahanol, yn wyddau gwahanol. Felly, os gyda chi rhywbeth, dewch ar hynny ar y sil a newn ni yn siŵr bod nhw'n cyrraedd lawr I Emmanuel a mae hynny tan ddiwedd y mis. Os chi eisiau helpu Emmanuel gyda'r gwaith yna hefyd, yna os ydych chi weld gwydion ar ôl yr oedfa. Ac yna castel y mis, gobeithio ni glywed mwy am hynny yn oedfa'r wythnos nesaf, ond yma'r gwaith UCCF, y gwaith yn debyg snogol gyda myfyrwyr. Ac yna, cofiwch hefyd bod Dydd Sadwrn nesaf bod yna griw Americanwyr o Oklahoma yn dod draw at ni am gyfnod, ac yn ymweld wedi bod gyda ni ar blaen, ambell I wyneb gyfarwydd, ambell I wyneb newydd, ond cyfle yn gyfarfod yno wrth nhw'n gyrraedd Dydd Sadwrn os ych chi'n rhydd. Mae Dewi wedi bod yn merthyr pnawn yma, mae'n sy'n goedyn y bore yma, ni'n cofio amdano fe, ar oedfa y Gymraeg fyna. A wedyn sy'n nesaf os dwi'n mynd bydd Aled Lewis yn arwen yn y ddwy oedfa. Dyna'r coeddiadau, newn ni droi at Dduw mewn gweddi. A drwy Dduw, ni yn diolch I ti am yr hyn yn I clywed yn barod heddi. Diolch am yr hyn diolch ni bore yma. Bod gyda ni feddyg, bod gyda ni un nath cael ei glwyfo ein mwyn ni. Bod gyda ni feddyg mawr sy'n gallu cyd-ymdeimlo gyda ni yn ein holl gwendidau. Arglwydd, ni'n diolch I ti bod gyda ni un sydd yn abl I ddelio gyda pob peth ni'n dod ato fe. Hyd yr o'r gallu delio gyda ein pechod ni, a'n gwrthryfel ni. Arglwydd, ni'n diolch I ti bod yr arglwydd Iesu Grist wedi rhoi ei hun yn ein lle ni. O Dduw, ni'n gweddio heno, gewn ni I weld e, gen I fwy ohono fe, arglwydd ro syched ni amdano fe. Ac arglwydd yn dy ras, wedi dorri'r syched yna hyn o'i. O Dduw, ni'n gweddio, bydde pob beth arall sydd ar meddyliau ni yn mynd un ochr, gan bod I gael yn llenwi, gan dysbryd I. Ac yn cael mwy o dy fab, yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio I ti felly I dosgyddio, I faddau ni o bai yn derbyn ni, ac I ddyrchafu enw dy fab, yr arglwydd Iesu Grist, mwy o bendithio ni. Amen. Amen, diolch Rods. Nw'n ni barhau addoli trwy ganu rhif 10 yng Ngrymal 2. Bydd yn welediad fy nghalon am byw. Dim ond ty di ar hyn y dwyt fy niw. Yng nghwsg neu'n effro, bob awr a phob pryd. Ti yn oleuni, ti yn llenwi fy mryd. Ac ymlaen o'n I sefyll I ganu. It's
darllen mewn moment o Genesis, pennod 39. Ond cyn bod ni'n darllen, gyda chi ni weddio a ceisio'r arglwydd yn gilydd. O arglwydd ein Duw. I ni'n dod ger dy bron di yn awr, ac fel rydyn ni newydd i ganu arglwydd, i ni am i ti, i fod yn bopeth i ni arglwydd. Does dim byd gennym ni, heblaw amdano ti. Does dim byd gennym ni, dydyn ni heb ei dderbyn gennym ti. Arglwydd, does dim gallu na nerth na chyfiawnder yno ni. Ac i ni da angen di. A felly arglwydd ni'n dod nawr ac wrth i ni ddarllen dy air di. Ac wrth i ni godi ein gweddi at y ti. Ac wrth i ni godi ein lleisiau ni mewn mawl i ti. Ni'n gweddio ac yn gofyn arna ti ddod yn agos. Ac i ymwneud â ni. Ac i nerthu ni. Ac i'n paratoi ni ar gyfer beth bynnag sydd o'n blaenau ni arglwydd. Ni'n diolch fod gen ti gynllun ar ein cyfer ni. Dad, ni ddim yn gwybod beth sydd i ddod. Ond arglwydd ni'n ymddiried yn o ti ac yn gweddio ni di'n paratoi ni arglwydd. Paratoi ni i fod yn bobl i ti ym mhob sefyllfa. Dad, gweithio nawr a bydd gyda ni. Trwy dy air. Amen bod ni'n dod yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Genesis pennod 39. Yn ail gydio fan hyn yn hanes Joseph. Dyma air di. Cymerwyd Joseph i lawr i'r Aifft. A ffrynwyd ef o lawr Ismaeliaid a oedd wedi mynd ag ef yno gan Potiffar. Eifftiwr oedd yn swyddog i Pharo ac yn bennaeth y gwarchodwyr. Bu'r arglwydd gyda Joseph, a daeth yn ŵr llwyddiannus. Yr oedd yn byw yn hi ei feistr, yr eifftiwr, a gwelodd ei feistr fod yr arglwydd gydag ef, a bod yr arglwydd yn llwyddo popeth yr oedd yn ei wneud. Cafodd Joseph ffabr yn ei olwg, a bu'n gweini arno. Gwnaeth ynta ef yn arolygydd ar ei di, a roi ei holl eiddo dan ei ofal. Ac o'r amser y gwnaeth ef yn arolygydd ar ei di ac ar ei holl eiddo, bendithiodd yr arglwydd di yr eifftiwr mwyn Joseph. Roedd bendith yr arglwydd ar ei holl eiddo yn y tŷ ac yn y maes. Gadawodd ei holl eiddo yng ngofal Joseph, ac nid oedd gofal arno am ddim, ond y bwyd roedd yn ei fwyta. Roedd Joseph yn olygus a glân. Ac ymhen amser, rhoddodd graig ei feistr ei bryd ar Joseph, a dweud, gorwedd gyda mi. Ond gwrthododd, a dweud wrth wraig ei feistr, nid oes gofal ar fy meistr am ddim yn y tŷ. Mae wedi rhoi ei holl eiddo yn fy ngofal i. Nid oes neb yn fwy na mi yn y tŷ hwn, ac nid yw wedi cadw dim oddi wrthyf, ond tydi, am mai ei wraig wyt. Sut felly y gnawn ni y drwg mawr hwn a phechu yn erbyn Duw? Ac iddi grefu ar Joseph beinydd, ni wrandawodd arni. Ni orweddodd gyda hi, na chymdeithasu â hi. Ond un diwrnod, pan aeth i'r tŷ ynglŷn â'i waith, heb fod neb o weision y tŷ yno, fe daliodd ef, gerfydd ei wisg,
a dweud, gorwedd gyda mi. Ond gadawodd ei fei wisg yn ei llaw a ffoi allan. Pan welodd hi ei fod wedi gadael ei wisg yn ei llaw a ffoi allan, galwodd arweision ei thi a dweud wrthynt, gwelwch, mae wedi dod â Hebrewr atom i'n gwaradwyddo. Daeth ataf i orwedd gyda mi a gweithais unau'n uchel. Pan glywodd fi'n codi fy llais a gweiddi, gadawodd ei wisg yn fy ymyl a ffoi allan. Yna cadwodd wisg Joseph yn ei hymyl nes i'w feistr ddod adre. Ac adroddodd yr un stori wrtho ef a dweud, daeth y gwas o Hebrewr a ddygais di'n plith i mewn ataf i'm gwaradwyddo. Ond pan godais fy llais a gweiddi, gadawodd ei wisg yn fy ymyl a ffoi allan. Pan glywodd meistr Joseph ei wraig yn dweud wrtho, am yr hyn a wnaeth ei was iddi, enynodd ei lyd. Cymerodd Joseph a'i roi yn y carchar, lle roedd carcharorion y brenin yn gaeth, ac yno y bu yn y carchar. Ond yr oedd yr arglwydd gyda Joseph, a bu'n drigarog wrtho, a roi ffafr iddo yng ngolwg ceidwad y carchar. Roes ceidwad y carchar, yr holl garcharorion yng ngofal Joseph. Ac ef fyddai'n gwneud beth bynnag oedd i'w wneud yno. Nid oedd ceidwad y carchar yn pryderu am ddim a oedd dan ofal Joseph, am fod yr arglwydd gydag ef, ac yn ei lwyddo am ha beth bynnag y byddai'n ei wneud. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i gannu emynd yn gilydd nawr. Ni'n mynd i gannu rhif 484. 484. Dal fi fy niw. Dal fi'r lan. Yn enwedig dal fi'n lle yn wan. Dal fi'n gryf. Nes mynd i mas o'r byd sy'n llawn o bechod cas. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Amen.
i weddio eto, na ni droi at yr arglwydd yn gilydd. O arglwydd ein Duw. Mawr yw ein diolch i ti. Dy bod ti, creawdwr nefoedd a deir. Y Duw holl alluog, y Duw sydd yn bresennol ym mhob man. Ni'n diolch dy bod ti gyda ni. Ni wedi darllen am Joseph a ei brofiadau fe ar pethau da a drwg na ddod i'w rhan ni. A ni'n diolch, mae'r nodyn cyson trwy'r hanes yw dy fod ti gyda fe. Arglwydd, ni'n diolch heno trwy'r arglwydd Iesu Grist fod hynny'n wir amdano ni hefyd, pob un sy'n credu yno ti. Da, ni'n diolch fod yr arglwydd Iesu wedi dod un plith ni. Dy fod ti o Dduw wedi dod ym mherson yr arglwydd Iesu. Ac a hynny mwyn bod yn un ohono ni. I rannu yn ein natur ni. Ac i ddod i roi esiampl i ni. Ond arglwydd dod hefyd mwyn roi ei fywyd drosto ni. Mwyn i ni gael bywyd newydd ac mwyn i ni gael dod yn debyg iddo fe. Ac arglwydd ni'n gweddio heno nawr trwy dy air, bydda hynny'n wir amdano ni, bydda ni'n dod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Bydda yr hyn mae e wedi wneud drosto ni yn byw ac yn marw ac yn atgyfodi ar y trydydd dydd. Bydda hynny yn ein ysgogi ni ac i arglwydd trwy waith yr ysbryd glân yn ein calo ni. A bydda di yn ein traws newid ni o ddydd i ddydd i fod yn fwy tebyg i Iesu Grist. Dad, i ni yn dy garu di ac yn eisiau dy garu di yn fwy. Arglwydd ti di wneud gwaith yno ni, ond arglwydd i ni eisiau profi mwy. A beth bynnag yw ein sefyllfa ni ar hyn o bryd, beth bynnag i ni'n gwynebu. Arglwydd, defnyddia ni. Gogoniant i ddenw di. Dad, ni'n gofyn heno nawr am help i wrando a help i ganolbwyntio ac i fyfyrio ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud. Dad, ni'n gofyn arno ti i ddod yn agos. Dad, ni'n cyffesu weithiau mae blinder ac mae pryderon, pob math o bethau yn gallu tynnu'n sylw ni oddi wrtho ti, arglwydd felly, deren agos. Fel bod dim byd yn gallu tynnu'n golwg ni oddi arna ti, o sgweli di fod yn dda. Dad, wrth i ni ddod heno, ni'n meddwl unwaith eto am yr holl sefyllfaoedd anodd yn ein byd ni. Dad, ni'n meddwl arbennig am yr hyn sy'n digwydd yn Gaza ac arglwydd ni'n gwybod hefyd am yr tensiynau sydd yn fyd-eang ar hyn o bryd. Arglwydd i ni pryn yn gwybod beth i'w yddio. Ni ddim yn gwybod lle mae dechrau, beth i'w ddweud. Mae'r sefyllfa mor ddyrus, mor gymleth ac eto, Dad, ni'n diolch dy fod ti yn gwybod a dy fod ti yn gweld. Ni'n gweddio arna ti i ymyrryd arglwydd o sgweli di fod yn dda. I ddod a chyfiawnder ac i ddod â heddwch ac i ddod â daioni. A hynny trwy dy efengil di. O sgweli di fod yn dda. Da tosturia wrth ein byd toredig ni o sgweli di fod yn dda.
dad ni'n dod felly ato ti. Ni'n gweddio dros ein gwlad ni nawr, ni'n meddwl am yr oedfa fi yn Bethany, yn Rydaman ac Arglwydd. Diolch i ti am y gwaith mawr yna ti wedi wneud yma yn ein gwlad ni. Ac diolch i ti am dy fawredd ac am dy ffyddlondeb di dros y blynyddoedd. Dad, ni'n gweddio, nawr y bydde ti yn codi cenhedlaeth newydd fydd yn dod i dynabod di ac yn dod i dy ogoneddu di ac yn dod i dy wasanaethu di yn ei tro. Arglwydd, mae angen i ti i weithio, Dad. I ni'n methu gwneud dim hebddo ti. I ni ddim yn abl i achub neb. I ni ddim yn gallu newid ein hunan heb sôn am bobl eraill. Arglwydd, dangos dy nerth, os gweli di fod yn dda. A'r cobl clod i'th enw mawr di dy hun. Amen. Amen. Ganwn ni emyn arall dyn gilydd. Ni'n mynd i ganu rwyf 455. 455. O arglwydd, moes i'n ddiwiol ofn, rhag pechu i therbyn mwy. A phan ddel temptasiynau, rod y nerth yw concro hwy. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu. Trwch gyda fi Genesis 39. Mae hanes Joseph siwr o fod yn gyfarwydd i'r mwyafrif ohono ni, neu falle i ni i gyd, a felly mae'n gallu bod yn rwydd i golli golwg mewn ffordd ar yr hyn sy'n digwydd yn dydy. Mae bywyd Joseph yn rollercoaster, nag yw e, lan a lawr a lan a lawr. Mae'n dechrau yn gret, yn i'w ffefryn ei dad. Ac yna,
mae'n cael ei frydychu a'i werthu gan ei frodyr. Ac yna, mae'n ffindo ei hunan yn yr aifft, lle mae pennod 39 yn dechrau. Mae pethau'n edrych nôl lan eto, achos yn yr aifft mae fel petai yn llwyddo. Ac yna, mae'n cael ei barddio. Celwyddau yn cael ei dweud amdano a'i daflu i'r carchar, ond hyd yn oed fyna, mae'n oleuni yn does, achos hyd yn oed fyna ni'n clywed bod yr arglwydd gyda fe. Geiriau mor hyfryd. Geiriau ar ein cyfer ni fan hyn. Mae'r arglwydd gyda fe. Mae'r arglwydd gyda ni. Lle bynnag i ni, pa bynnag sefyllfa ni'n gwynebu, pan mae'r pethau da a dyddiau pleserus yn dod, a pan mae pethau'n edrych yn gwbl anobeithiol a ni yn llythrenol yn y pit, yn y carchar. Mae'r arglwydd gyda ni. Mewn ffordd, be ni'n gweld yn digwydd yn yr bennod yma'n arbennig yw Joseph yn cael ei baratoi ar gyfer yr hyn sydd o'i flanau, a'r gwaith mawr fydd o'i flanau yn y penodau sydd yn dilyn. Mae'n cael ei baratoi yn ymarferol, yn dysgu sgiliau, trefnu a reoli cartre, Potiffar, ac yna reoli yn yr carchar, sgiliau fydd yn dod yn ddefnyddiol, ond mae hefyd yn cael ei baratoi yn ysbrydol. Allan cael ei dorri, yn dysgu gostyngeidrwydd ac ufuddod a dyfal barhad. Mae'r arglwydd gyda ni. Mae'r arglwydd gyda chi. Peidiwch cwestiynu hynny. Os ych chi a'ch ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist, os ych chi yn ei ddilyn ac yn cadw'ch golwg arno fe, mae'r arglwydd gyda chi a mae ar waith yn eich bywyd chi a falle bod e'n paratoi chi ar gyfer rhywbeth. Yn aml iawn mae'r arglwydd yn torri pobl cyn bod e'n gallu ei defnyddio. Nawr unwaith eto, be ni'n gweld yn digwydd yn y bennod yma yw mae Joseph felly yn gosod patrwm i ni. Patrwm o sut i fyw fel un o bobl yr arglwydd. Patrwm fydd yn cyrraedd ei chyflawniad yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly beth sydd i'w weld yn y bennod yma? Be allan ni dynnu allan o hanes Joseph fan hyn? Wel, y peth cyntaf i ni'n ei weld yw hyn. Mae Joseph yn gwasanaethu eraill, yn dydy. Joseph yn un sydd yn gwasanaethu eraill. Ni'n clywed bod e'n cael ei gymryd lawr i'r aifft. Mae wedi cael ei brynu gan ei frodyr nawr, mae'n cael ei brynu o'r Ismaeliad ac yn dod yn eiddo i Potiffar. Mae'n geithwas. Ond be mae'n gwneud nawr? Dwi ddim yn digaloni, ydy e? Dwi ddim yn anobeithio. Dwi ddim chwaith yn pwdi a dweud, wel na, sori, sa'n mynd i wneud dim. Na, be ni'n clywed yw bod e'n ymroi i'r gwaith. Adnod 2, bu'r arglwydd gyda Joseph. A daeth yn ŵr llwyddiannus. Roedd yn byw yn hi ei feistr yr eifftiwr a gwelodd ei feistr fod yr arglwydd gydag ef a bod yr arglwydd yn llwyddo popeth yr oedd yn ei wneud. Cafodd Joseph ffafr yn ei olwg a bu'n gweini arno. Gwnaeth yn ef yn arolygydd ar ei di a roi ei holl eiddo dan ei ofal ac ni'n clywed bod Joseph yn reoli dros y cwbl nawr. Yr unig peth oedd angen i Potiffar boeni amdano oedd beth oedd ei eisiau bita. Mae'n agwedd fan hyn o wasanaeth yn does. Yn hytrach na cwestiynu'r arglwydd, pam bod hyn wedi digwydd, pam wyt ti wedi dod â fi fan hyn. Yn hytrach na
amau o. Beth am y breuddwydion yna? Oedd yn dangos bod ti'n mynd i wneud gwaith ym mywyd i arglwydd. Yn hytrach na hynny, be mae Joseph yn canolbwyntio arno yw gwasanaethu. Chi'n cael eich atgoffa o y geiriau yna. O lyfr y proffwyd Jeremia, nath ni ddarllen bach o Jeremia bore yma. Jeremia yn cynghori yr Israeliad ar ôl iddyn nhw fynd i geithglyd. Maen nhw wedi cael eu cymryd o'i gwlad nhw, ac be mae'n dweud wrthyn nhw yn Jeremia 29 adnod 7, ceisiwch heddwch y ddinas y caeth glidais chwyddi. A gweddiwch drosti ar yr arglwydd, oherwydd yn ei heddwch hi bydd heddwch i chwi. Mae'r arglwydd yn dweud wrth y bobl trwy Jeremia, ceisiwch heddwch y ddinas. Ydych chi'n gaeth yna? Falle bod chi ddim wedi dewis bod yna. Falle mae nid yna oedd eich dymuniad chi, ond dyna lle ydych chi. Ceisiwch heddwch y lle. Ceisiwch daioni y lle. Gweithiwch a gwasanaethwch ac ymrowch i'r lle yna. A fel ni wedi gweld, mae Joseph mor weithgar ac mae ei ysbryd mor wasanaethgar a hyfryd a mae'r arglwydd yn llwyddo fe ac yn bendithio fe ac felly mae'n cael ei ddyrchafu. Mae hyd yn oed Potiphar yn gorfod cydnabod mae'n rhywbeth special am Joseph. Falle oedd Potiphar ddim yn... doedd Potiphar fwy na thebyg ddim yn nabod yr arglwydd ei hunan, ond mae'n gweld, mae'r Duw yma. Mae Joseph yn ei wasanaethu, mae e gyda Joseph. Chwa beth sy'n drawiadol, fi'n neidio ymlaen bach fan hyn i ddiwedd yr hanes, diwedd y bennod. Be mae Joseph yn gwneud yn y carchar? Dwi ddim jyst yn gwasanaethu Potiphar achos mae'n meddwl bod e'n mynd i allu manteisio ar Potiphar. Be mae Joseph yn gwneud ar ddiwedd yr hanes yn y carchar? Mae'n gwasanaethu yn dydy. Yr un agwedd sy'n amlygu ei hun. Mae'n unwaith eto yn ymroi i ddefnyddio'r doniau mae Duw wedi roi iddo fe yn y man mae Duw wedi ei osod e. A fan hyn chi'n gweld ni yn cael y darlun hyfryd yma yr arglwydd Iesu. Bore yma yn yr ysgol Sul, o'n i'n edrych efo'r bobl ifanc ar Philippiaid pennod 2. Ac yr geiriau rhyfeddol yna sy'n disgrifio yr arglwydd Iesu Grist. Paul yn dweud wrth y Philippiaid ym mhennod 2 adnod 5, amlygwch yn eich plith eich hunan yr agwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo i chwi yng Nghrist Iesu. Ei fod ef ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i'w gipio, ond fe'i gwacaodd ei hun, gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd yno, o'i gael ar ddull dyn fe'i darostyngodd ei hun, gan bod yn ifydd hyd angau. Angau ar groes. Oedd Joseph ddim wedi dewis bod yn hi Potiphar, ond dyna lle mae a felly mae'n ymroi'r gwaith. Dyma'r arglwydd Iesu yn dewis dod i'r byd. Dyma fe'n dewis gadael ei ogoniant. Dyma fe'n dewis dod yn ddyn a dod ar ffurf ceithwas. Dod i wasanaethu, dod i olchi traed ei ddisgyblion, dod i roi popeth dros ei bobl. Ac fod pobl yn ei gysau, fod yr arweinwyr crefyddol yn ei wrthod ac yn ceisio ffordd i'w lafe, mae'n drawiadol. Un o'r adnodau hynny sydd wastad yn aros gyda fi yw Marc pennod 7, adnod 37, mae'r dyrfa'n gweld yr hyn mae Iesu newydd i'w wneud yn iachau rhywun, ac ni'n darllen hyn. Roedd yn synnu'n fawr dros ben gan ddweud, da y gwnaeth ef bob peth.
He's done all things well. Hynny yw, falle nhw ddim yn credu yn ddefa, neu ddim yn ei ddilyn maen nhw'n edrych arno fe, a maen nhw'n gorfod cydnabod da y gwnaeth ef bob peth. Oedd ei ysbryd o wasanaeth ac o hunan aberth yn amlwg iawn. A fel mae Paul yn dweud wrth y Philippiad, amlygwch yn eich meddwl yr hyn sydd yn eiddo i chwi yng Nghrist Iesu. Hynny yw, i ni nawr yn bobl i Grist, a felly dyma y math o bobl i ni fod yn rai sydd yn gwasanaethu. Lle bynnag i ni, beth bynnag yw'n sefyllfa ni, i ni fod i wasanaethu. Mae'n ymadrodd Saesneg, when life gives you lemons, make lemonade. Mae bach yn glib falle. Mae yna rhyw wirionedd yna'n does. Hynny yw, gwnewch y gorau, gwnewch y mwyaf o'ch sefyllfa chi. Beth ydyn ni'n gallu gwneud, os dim ots pa sefyllfa ni ynddi, wel, ni yn gallu gwasanaethu. Ni'n gallu chwilio am ffyrdd i roi ein hunan dros eraill. Fel mae Crist wedi rhoi ei hun drosto ni, i ni'n gallu aberthu dros eraill, i ni'n gallu ceisio daioni y rai o'n cwmpas ni, i ni'n gallu bod yn fendith, i ni'n gallu gogoneddu Duw. Mae Crist ei hun yn dweud wrthyn ni yn Mathew 5, boed i'ch goleuni chwythau lewyrchu gerbron eraill, mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chwi a gogoneddu eich tad yr hwn sydd yn y nefoedd. Pa fath o bobl i ni fod? Pa fath o berson oedd Joseph fod yn yr Aifft? Pa fath o bobl i ni fod wrth ddilyn yr arglwydd Iesu Grist? Wel, ni fod yn bobl sy'n gwasanaethu. Yn gwasanaethu yr arglwydd, yn gwasanaethu ein gilydd. Wrth gwrs, wrth i ni'n wneud hynny, bydd yr arglwydd yn bendithio ni. Mae'n addo hynny. Bydd e gyda ni, a bydd e'n nerthu ni, a bydd e'n amlygu ei hun yn ein bywyd ni, ac be fydd yn digwydd wedyn wrth gwrs yw bydd yna ymysodiadau yn dod. Mae'n batrwm clir yn yr ysgrythyr pan mae y diafol yn gweld Duw ar waith ac y gwaith yr arglwydd yn llwyddo, mae'r diafol yn gyflym iawn i ymosod. Ni'n gweld hynny'n digwydd fan hyn, a felly'r ail bwynt sydd yn ei heno yw hyn, mae eisiau ni wrth sefyll temtasiwn. Yr ail beth sy'n wir am Joseph yn hyn, mae'n gwrth sefyll temtasiwn. Ni'n clywed fod graig Potiphar yn cymryd ffansi at Joseph. Mae'n dealladwy yn y gwe, mae'n cael ei ddisgrifio yn adnod 6 yn olygus a glân. Hynny yw, nid bod e'n cael bath ac yn cadw ei hunan yn lan fel yna, ond mae'n olygus, mae'n gryf, mae'n ifanc ac mae'n lwyddiannus. Ac a felly mae hi'n cymryd y ffansi yma ato fe a yn dod ato fe'n hollol ddiflewyn ar dafod. Dwi ddim yn sytl am y peth. Mae'n dod ato fe ac yn trial i berswadio fe i bechu. I wneud yr hyn sydd ddim yn iawn. Ni'n clywed bod hi ddim jyst yn gofyn unwaith, mae'n gofyn a gofyn a gofyn. Adnod 10, iddi grefu ar Joseph beunydd. Hynny yw, dydd ar ôl dydd ar ôl dydd, mae'n trio perswadio Joseph, mae'n temptio Joseph. Mae Joseph yn gwrthsefyll. Mae Joseph yn dweud na. Mae'n rhoi sawl reswm yn dydy. Ni'n clywed yn adnod 8. Gwrthododd a dweud wrth wraig ei feistr, nid oes gofal ar fy meistr am ddim yn y tŷ. Mae wedi rhoi ei holl eiddo yn fy ngofal i.
Nid oes neb yn fwy na mi yn y tŷ hwn, ac nid yw wedi cadw dim oddi wrthyf ond tydi am mai ei wraig wyt. Sut felly y gwnawn ni'r drwg mawr hwn, a phechu yn erbyn Duw? Mae sawl reswm pam mae Joseph yn gwrthsefyll, yn does? Gyntaf gyd, mae'n nodi'r cyfrifoldeb sydd ganddo fe. Wel na, mae Potiphar wedi trin fi'n dda. Chwarae teg iddo fe. Mae wedi dyrchafu fi, mae wedi rhoi cyfrifoldebau i fi. Pam byddwn ni'n gwneud hyn yn ei erbyn e? Ac mae'n atgoffa hi o'r ffaith, wel, mae hwn ddim jyst yn anghwrtais, mae'n ddrwg, mae'n anghywir, ti'n wraig iddo fe. Mae Potiphar wedi rhoi popeth i fi heb lawn dan y tŷ. Chi'n cael yr adlais yno ar ddedyn yn di chi. Just un peth sydd wedi cael ei gadw o Adda ac Efa. Maen nhw'n cael ei temtio ac yn cymryd am. Mae Joseph o bethau'n gweud, yr unig peth mae Potiphar wedi cadw oddi wrtho fi yw tŷ. A mae'r resymau yna'n bwysig, ond y peth penna wrth gwrs, y pwyslais wrth gwrs, yw sut gallwn ni gwnawn ni'r drwg mawr hwn a phechu'n erbyn Duw. Dyna'r pwynt, ynddo fe? Weithiau mae pechod yn wirion, yn amlwg, mae pechod wastad yn wirion, ond weithiau mae'n amlwg yn wirion, mae'n hirt, mae'n niweidiol. Yn aml mae pechod yn achosi drygioni i bobl eraill ac yn effeithio ar bobl eraill, a mae hynny'n reswm i beidio a phechu ynddo fe hun, ond y reswm penna i wrthsefyll yw oherwydd mae pechod yn erbyn Duw. Mae Joseph yn gwrthsefyll. A peidiwch cam ddeall, doedd Joseph ddim yn ddi-bechod, oedd e? Ni wedi clywed yn barod hint o'r balchder oedd ynddo fe. Dy'r ffaith bod e'n gwrthsefyll fan hyn ddim yn golygu bod e'n ddi-bechod. Na, dim ond un di-bechod sydd. Ond mewn ffordd felly fan hyn, mae Joseph yn pwyntio ymlaen yn dydy i yr un yna. Yr un hollol di-bechod. Yr un nath sefyll yn gadar i'r arglwydd Iesu Grist. Chi'n meddwl weithiau, sut oedd pobl ddim yn rhyfeddu mwy ar Iesu? Ond nhw'n gwybod bod e'n ddi-bechod. Pan oedd Peilat yn ei holi, oedd Peilat yn gorfod cydnabod bod yna ddim cyhuddiad cywir yn ei erbyn. Pan nhw'n trio ffindo bai ynddo fe, nhw'n methu. Ond rhyfeddol. Chi'n clywed amdano fe'n mynd i'r anialwch ac yn cael ei demtio yn fyna gan y diafol. A mae'n gwrthsefyll. Ac ar ddiwedd yr hanes yna, mae'r diafol yn mynd oddi wrtho fe i aros, i dro. Hynny ddim dyna'r diwedd, trwy ei weinidogaeth ac trwy ei fywyd, mae'n cael ei demtio. Mae'r diafol yn chwilio am gyfleon i'w faglu a cael ei syrthio i bechod. Mae'n hollol rhyfeddol, mae'n gwrthsefyll. Mae wedi demtio am hob ffordd ac eto'n ddi-bechod. Mae'n gallu cydymdeimlo gyda ni yn ein temtasiwn, ond mae yn llwyddo. A chi weld, dyna sail ein gobeith ni, heno yma. Peidiwch cymryd Joseph just fel esiampl ynddo fe ei hun. Wel, nath Joseph wrth sefyll, felly gallwn ni na. Achos bod Joseph wedi gwrthsefyll fan hyn, nath e ddim wastad gwrthsefyll temtasiwn. Na, ac os i ni just yn trio bod yn fwy tebyg i Joseph, mae ar ben arno ni. Mae'n gobeith ni yw Crist. Yr un oedd fel oen di-fai a di-nam. Ein gobeith ni heno, nid ein ffyddlondeb ni,
a'n gallu ni i wrth sefyll temtasiwn, ein gobaith ni yw Crist a'r ffaith bod e wedi gwrthsefyll temtasiwn, ond mae hynny nawr yn rhoi nerth i ni. Oherwydd fod Crist wedi llwyddo, oherwydd fod e wedi dal yn gadarn ac yn ffyddlon i'r diwedd, oherwydd fod e wedi cael ei gladdu, ond yna, ar y trydydd dydd wedi atgyfodi. Pam? Oedd marwolaeth methu dal gafel ynddo fe. Oedd marwolaeth ddim yn gallu dal gafel yng Nghrist achos oedd Crist yn ddieuog. Oherwydd hynny nawr, oherwydd bod ni'n un a fe trwy ffydd, i ni yn gallu gwrthsefyll temtasiwn. Ni'n cael ein galw i wrthsefyll temtasiwn. Ni'n cael ein galw i'r frwydr. Fel unrhyw frwydr, mae'n mynd i fod yn anodd. Mae'n mynd i fod yn boenus. Mae dweud na i bechod a dweud ie i'r arglwydd yn mynd i gostio i ni. Dwi ddim wastad yn mynd i fod yn rwydd. A ni ddim wastad yn mynd i lwyddo. Diolch byth. Mae nid ein ffyddlondeb ni sydd yn achub. Diolch byth am hynny. Ond ni fod i ymroi. A pan ni yn methu, pan ni yn llithro i'r llaid, diolch beth, mae'r arglwydd yn codi ni yn ôl unwaith eto. Ac bod ni wedi cwympo canraith i'r un bai, dwi'n ni ddim yn golygu bod ni fod i roi lan. Na, ni fod i wrthsefyll, ni fod i dal i frwydro, achos ni eisiau bod yn ffyddlon. Ni eisiau i fyddhau i'r arglwydd, ni eisiau plesio'r arglwydd, ni eisiau fod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. A fel wedes i, mae hynny'n mynd i gostio. Mae hyn yn dod yn un pwynt ola ni heno. Beth arall oedd yn wir am Joseph fan hyn, mae'n goddef erledigaeth. Mae'n goddef erledigaeth. Wel, y tebyg yw, os y'n ni'n byw yn bywydau ni yn gwasanaethu'r arglwydd, bod hynny yn gwneud daioni i bobl eraill, mae pobl yn mynd i'n herlyd ni. Ac os y'n ni yn gwrthsefyll temtasiwn, os y'n ni yn ceisio byw yn bywydau ni yn ffyddlon i'r arglwydd a gwrando ar ei air yn hytrach nag ar y byd ac ar y diafol, mae hynny'n mynd i arwain at erledigaeth. Gwrthwynebiad. A ni'n cael ein galw fel Joseph yn hyn i oddef erledigaeth. Chwch chi'n meddwl am Joseph yn hyn ac y cwbl mae e wedi wneud. Mae'n nid fe sydd ar fai, mae gelwydd yn cael ei ddweud yn ei erbyn e. Lle mae e'n benni lan, wel mae e'n ôl mewn cyffion eto, mewn cydwynau eto. Mae'n drawiadol na gwe. Mae'r thema yma. Na ni weld eto yn llyfr Joseph. Pan mae'n cael ei fradychu gan gwraig Potifar, mae hi'n gafel ynddo fe, a mae mor awyddus i ffoi ac i fod yn ffyddlon i'r arglwydd, mae'n colli ei wisg yn dydy. Ni wedi gweld hynny yn dod efo'r brodyr, be maen nhw'n gwneud, pan maen nhw'n bradychu, maen nhw'n rwygo'r wisg yna oddi arno fe. Fan hyn eto, mae fel peta'n gofod redeg i ffwrdd a mae'n colli rhywbeth. Mae'n costio. Mae'n cael ei daflu i'r carchar. Gar un lefel, gallech chi ddweud, wel, mae yna rhyw drygaredd yn hynny. Gallai Potifar fod wedi lladd Joseph yn syth am yr hyn oedd e'n meddwl oedd wedi digwydd, ond i'r carchar mae Joseph yn mynd. A fel ni wedi gweld, dydy Joseph ddim yn gadael i'r sefyllfa i fynd yn drych na fe. Gallech chi ddychmygu, mae wedi cyrraedd y pwynt yma nawr,
oedd pethau'n edrych mor dda, ond nawr, dyma fi yn y carchar, a gallech chi ddychmygu yn rhoi lan, yn anobeithio yn llwyr. Ond na, mae Joseph yn barod i oddef erledigaeth. Os mae dyma mae'n costio i fod yn ffyddlon i'r arglwydd, yna wneith e gario ymlaen i ddilyn yr arglwydd yn y carchar. Yn gwybod bod yr arglwydd gydag ef. Joseph yn goddef erledigaeth, ond wrth gwrs yr hyn mae Joseph yn ei wynebu ddim yn cymharu gyda beth i oddefodd Crist. Drychwch ar y geiriau yma yn 1:4. Pedr yn sgwennu yn ei lythyr cyntaf, pennod 2. Yn sgwennu at Gristnogion sydd yn cael eu herlyd. Ac yn adnod 21 mae'n dweud, canes I hyn eich galwyd, oherwydd dioddefodd Crist yntai eich mwyn chwi. Gan adael I chwi esiampl, I chwi ganlyn yn ôl ei draed ef. Yng ngeiriau'r ysgrythyr, ni wnaeth ef bechod ac ni chafwyd twyll yn ei enau. Pan fyddai'n cael ei ddifenwi, ni fyddai'n difenwi'n ôl. Pan fyddai'n diodde, ni fyddai'n bygwth. Ond yn ei gyflwyno ei hun i'r un sy'n barnu'n gyfiawn. Ef ei hun a ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar y croesbren. Mwyn I ni ddarfod am pechodau a byw I gyfiawnder. Trwy ei archoll ef cawsoch I achad. Oherwydd, roeddech fel defaid ar ddesperod. Ond yn awr troesoch at fugail a gwarchodwr eich eneidiau. Jyst meddyliwch am hynny. Mor barod oedd Crist I ddiodde. Ac I ddiodde yn hollol anghyfiawn. Hynny oedd yn travesty beth ddigwyddodd i'r arglwydd Iesu Grist. Oedd na ddim reswm i'w gondemnio fe. Dim reswm o gwbl iddo fe I farw. Doedd e ddim yn heiddi marw. Full stop. Heb sôn am farw ar groes. Ond dim os beth oedd pobl yn gwneud iddo fe, dim os sydd nhw'n I drin e. Oedd e'n barod I ddiodde, oedd e'n barod I dderbyn hynny, oedd e'n barod I wynebu hynny ein mwyn ni. A felly be mae Pedr yn gweud fan hyn yw, dyna ddylswn ni wneud hefyd. I hyn eich galwyd. Mae Crist wedi diodde yn y ffordd mwyaf erchyll. Mae wedi cael ei erlyd yn y ffordd mwyaf anghyfiawn. Mae eisiau ni fod yn barod I wynebu hynny hefyd. Dyna nath Joseph I brofi. Joseph yn hyn yn enghraifft I ni o beth gall ddigwydd neu beth fydd yn digwydd pan ni'n gwasanaethu. A pan ni yn gwrthsefyll temtasiwn. Mae eisiau ni fod yn barod I oddef erledigaeth. Ni ddim yn gwybod I ni beth sydd I ddod. Yn ein gwlad ni, yn ein dydd ni. Falle, bydd rai ohono ni yma yn gorfod gwynebu carchar. Mae'n un reality. Falle bydd rai ohono ni yma yn gorfod gwynebu, colli swydd, cael pobl yn dweud celwyddau ac yn ein parddio ni. Falle, bydd e hyd yn oed yn costio'n bywyd ni I ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae e werth e. Mae e werth e. Mae e wedi rhoi ei fywyd mwyn ein prynu ni ac I roi bywyd I ni a gwarchod ein eneidiau ni ac I ein iachau ni. A felly mae eisiau ni fod yn barod I ddiodde. A mewn ffordd, ni'n dod nôl i'r dechrau yn dyn ni. Os lle mae Joseph, mae yn y carchar. A
be mae'n wneud yna? Mae'n gwasanaethu. Oedd o'r lŵp yma. Gwasanaethu a gwrthsefyll a goddef. Gwasanaethu, gwrthsefyll, goddef. Mae'n jyst yn mynd rownd a rownd. Ac rownd a rownd eithaf nes bod ni gyda'r arglwydd ac yn cael bod gyda fe. Ond dyma'r bywyd mae wedi'n galw ni iddo fe. Clod yw enw. Amen. Amen. Na ni weddio. Arglwydd i ni'n diolch i ti am yr hyn ni di edrych arni heno. Diolch am yr hyn i ni weld yn hanes Joseph. A ni'n diolch i ti am y ffordd mae hynny yn pwyntio ni at yr arglwydd Iesu. A dad ni'n gofyn nawr am dy ras di. Arglwydd ni methu gwneud y pethau yma hebddo ti. Yr unig ffordd i ni'n mynd i allu gwasanaethu yn ein sefyllfa ni. Yr unig ffordd ni'n mynd i allu gwrthsefyll ymosodiadau yr un drwg. Yr unig ffordd byddwn ni'n gallu goddef dy fwyn di. Yw os oes i gyda ni ac yn ein nerthu ni. O arglwydd, helpa ni felly. Gad i ni brofi dy gariad di. Gad i ni weld fod dilyn yr arglwydd Iesu Grist werth hynny. Amen bod ni'n gofyn yn ei enw e. Amen. Amen. Ganon ni, wrth i ni orffen, rhif 38 yn yr atodiad. O enaid, a wyt ti'n flinderog, y llwybr yn dywyll o flaen. Mae goleuni yn wyneb y ceidwad a bywyd mor llawn ac mor lawn. Trod o olwg ar Iesu, ac edrych i wyneb yn llawn, a holl bethau'r byd fe ddiflannant i gyd, a ngoleuni ei gariad a'i ddawn. Na ni sefyll i ganu.
Yn awr iddo ef, sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio, a'ch gosod yn ddifau a gorfoleddus ger bron ei ogoniant. Iddo ef yr unig dduw ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein harglwydd, byddo gogoniant a mawrhydu, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr, a byth bythoedd. Amen.